Hello, ka YouTube channel ni ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho chun Haokip Veng khothah ding kiti tan tin, Haokip Veng chu Imphal a um ahin, in hesoh keuvin. Haokip Veng khothah ding, India hi tua hi kache diu ahin. Kei toh, kanungah Lingkhoi toh, achapa toh, kagolnu Lheitinlhing toh, VA lamkaipa Pu Hempau le aloinu Vahlam ahin. Chi Haokip Veng khothah hi hoilai hung hi diam iti ahile, Mongjang khu, tanki sahchat khu ahin, gamla lou ahin na. Atu le tu vang hin lampi hi anop poi, pakka road lhung lou, sung, themkhat khat kisung jong aumin, lampi vang hi aboi lheh nalai in, ahinla amun ho hi anop in cha khu veng ahung kithah sat doh le, akom chat a jong khu um ahitan na, mi jong cheng ahitan. Haokip Veng sese chulai kahung chen khom diu, kingailutna neitah a kahung thah chen khom diu hin. Amun hi kei kachena hi tuchung kache ding hi ani vei channa ahin. Ipi hile, tun ana che pan tau hite. Haokip Veng khothah kache tauvin ahi. Injol amun kan vetsah ding, hitai lampi kajot nalai u ahin. Amun hi mun nop tah ahin. Chang hi anam tai, agai khat tai. Lungha lom behseh. Vor hol long la chun mu pon ate. Chi Haokip Veng chung hi ding hin. Akilou ni ana lemon grass toh. Anop teng e. Tua hi kabenun chulai hi huna bol ahin. Haokip Veng khothah hi. Changmai ho jong. Aya, Belendri. Ho lam chai nang ya ni sa kithai ran ne na. Anu. Mai no. Ai ra. Ra, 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 ra. Mi jat lom lom in na bol o ya hon. Hoi chong na changmai. Hoi chong begul. Huna hin begul jong aga in. As. Anop me. Beche hoi kisih hen lang hile. Changpa tui a tui de. Ha? Nang le changmai le le um tiri tong ha. Ha, changmai. Changmai ga tai. Wa, ali ta ta um ta hila, chulai la jong. Chi jong hi, ali ta khat. Chia jong hi. Ali khat um kin. Lo nai ho gol. Hoi chi ma. Gol hoi chi ma changmai na lori le. Kana um chulai na. Vet nom thei dan chu. Chi. Chi jong hi. Chi langa chu neo nalai bou chi kei Vahlam. Ngo gol changmai lou te. Beche. Ngo chi, chi. Chi le le, chi langa le le hung in. Hung o. Sei ngai mo ran dan hi. Tai ka gol nun changmai an lo ri te. Thip lo po po le. Mo la ni ri. Chi hi tui hi da to. Tui di ata. Ta di ta tu. Ata he. Ipi ti ta da ha mo no ku. I apha te. Anu ti ta ta jom, ajom si thei le. Tua neo nalai hi man. Lo nai lo di neo. Kisi thei chu la beche a. Ken chi ho hi ka du. Ano, aman lo hi na chi ho hi ka du. Min lo hi na ti ti chu na du. Ilo, adong ka du, ata ka du. Ti chu chu lien ta pha din na lai chu. Be che alu te ho na la tui lo ma. Alu ta bren. In jo phat le. Ka lo ri bau che. Thei hi in. Thei hi a hu re ta am. Halam thei hi a hu re ta am. A hu dai a. A um hi a. Ata khat cha ka mu hi a. Tua hi chi chang mai kan kit dei tai. Chemcha hin choi no ne ti tang ka. Heu hem pau. Chang mai khan dia. Chemcha hin choi au. Ka la le. Ilang ho ko pi ko ko hi ba hang. Ka the ko dim se ne pi ko ko ha. Ka to na tin che anal ta ve. Ichi laya lampi ni kisu hu, chilanga hu, chilang hi lo va lang hu lang hu. Hu uma bana lampi khat kisu a bana ong uma bana kisu chila rong hu ye chila KBC te na bol. Hoi lai hu? Chila rong hu. Anam la ko. Lampi um na la ko. Lampi. He te si te ni pi chu ya na chi ro ke chi te ni um kho hon lo. Pi um na ka te ka khot ru ka. Ka ta ka min so thali pe tu la ka ka e te pi. Washing machine um nan darkar san ve u ha. Ni khat le ki cha. Henu a nau ko ham lo mo mo he le mi tha ko ma ham ji lo da nam. Chi chi ki la ta na. Mihem pipi kia pau lo a ki um tham. Kei khat in pi re ha walam a si chu yang lo ko lo. Koi chu wa, a thu la ve la, bla, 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 ti na ham na. A thu la ve la mo. Ai chu, nang ni yo. Haokip veng chang mai. Haosapu nan to roi. I kin u le di wa ya lampi chu ka ngap. Haokip veng gam sunga, Haokip veng sunga, chang mai, chang mai ka. A tui e, a tui e. A chang mai bang hi banga tui kicheng dan le ti nok di tam. Hi ka loinun tui kei sipi hin. Chi hi nga gop to. I khat to. Ka boro, mo boro. Ha, ka lo ngap poi. As, ami, te si lai lo ba ju kin kei ki ka lo pi da. Keima nin kilo na chu chu be te tham khat. Pau khat tam. Tham cha khat bol beu. A phung in ong do. Khat, a chu chu bo a bo kha dan. Yo go. Mi ni di bo si e ana. Tam. Jong tamtah ka lo doh uvin. Kolbu ho jong anop dan dan chu. Jijang um hi. Ang ti ham khat a kang tong. Tua hi. Balna kan chun diu hi. A chang mai hoi na se se, chi bo si am ta la. A chi li na la chu lhon den den te a hoi a hoi chu me chang mai chu. He lang kam te pe ang gu cha um le jang chu. Gut. Gol gu cha um na lo am hi a. Ha, um tam na tu lo. Ka mu doh hi a. Um hi ka du ta dan. Chuba. A be che chu. Hoi dan chu kan lo ri. Chi hi. Ina alu to pal di. Hoi ama. Mi tam di khat ham khat na. Anu ka den. Khat bou se ka, khat bou se nei pi chu lungset na di ta ai ta. Ko kap ta hi. Tua hi, Haokip veng khua pat a, ipi pi kan kilo uvam ti chu kan vetsah nei tauve. Maiche. Sas maiche. Aban le, chong hi maiche le tuiki hin na. Tuiki hi, ngagop toh, ikhat toh, malchim a hung bol ding. Maino khat. Ka benun maino khat bou se ka kei in pi. Ka kipa dan dan. Chai kan hat u ti tai, gari ti ya. Anom e. Hokki Veng te chai kahung chen pan diu ahitai. Hiche hi Falooda ahin. Hiche Falooda hi Lamka jong kimu ahitai, atui atui hi. Masa chu Burma langa kana neh ji ahin kin lou na. Tua kana neh pan ahi ding te. Ka golnu toh hin. Chulanga chu kin la bread jao ji lhom kati lou. Jao chu. Bread jong jao e. E, ajao na. Ka lung hela kum ijat jom khat a kin ye ha. Bread to lou ha. Mai kan to to ta. Kum tamtah jou hitante chek ahung kineh neng neng. Aneo so hi ipi hintam. Sabudana. Sabudana. Kol pawa. Ya tui hem. Ka nei chui na. Kipa umin, ina vechai tauvin Haokip veng, khothah di chu. Amun jong anop mama jingin tua hi, in mun jong kisapan nailou hi jeh ahi, koima chan leveling ho jong abol nailou hi in, ahung kichen masanga hi, village authority ho a kona hi, ground jong hung kisu ding, aban teng le houin mun di jong, leveling hung kibol ding, chuteng le lampi ho jong hoitah smart tah a hung kibol ding, irrigation system hihen lang water supply tui pipe ho hi jong le abon a hung kibol ding hi in, gal a tol jeh in Haokip veng anom te hi jong le chulai a, ka kisuhto kit diu hi igel a le lunghel jong aumin, thanop jong aumin, na kipa jong aumin, Pathen in iboncha cheh uva Haokip veng ho i umna cheh uva damna eipeuvin tin, midang dang chu katina ahi, ahi khat e katina ahipoi, min ama man jong veng chom cheh a kisat ahi in na, veng dang dang in jong, keiho amun hi, keihon jong kadei tah mun a kakilah u ahi in, amun jong anop in, ken jong ken lou, plain thet thet tabang na, ga slope thim ahi in, ken jong ken lou, champat jong hilou ahi in, ahivanga in isah ding teng le in, leveling ikibol dan dungjui a hung hin tin, ipi kisei le, Imphal Haokip veng hung kidalhah hi langa Haokip veng a chen thotho ding ahi in. Tuni chu, amun kalhun le, anop mama jengin hui jong alha vilvel in, fresh air akimu in, in akisah nailou jeh in chulai ahin. Kabenu le kabepa in hon le abol lhon in changmai ho jong, me ho jong, atu lhon in, changmai jong, kana neh ho chu video a nana mu diu ahi in, aban teng le, beche jong in lopi uvin, ipi tam ho beche la, maino jong, ipi ipi ham, anche lou hing tamtah in lopi uvin ama teni chunga kakipah e, hijeh chun ka vlog ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha.